Situasaun iha área demonstrasaun kontra desizaun Parlamentu Nasionál normál hikas tersa-feira meiudia, hafoin estudante universitáriu sira hapara demonstrasaun. Ida-ne'e maka ambiente fatin demonstrasaun iha área Universidade Nasionál Timor Lorosa'e no Parlamentu Nasionál Dili. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, kuaze tuku 12 liu minutu 30, Universidade da Paz hapara demonstrasaun iha resintu kampus UNTL no área Parlamentu Nasionál. Hafoin demonstrante sira fila ba ida-idak nia fatin, situasaun normál fali. Transporte sira halo movimentu liuhusi fatin demonstrasaun ho normál, no movimentu ema iha área ne'e mós la'o normál. La iha polísia mak halo movimentu ka seguransa espesiál iha fatin ne'e. Demonstrasaun ne'ebé lidera husi UNPAZ hahú tuku 9 liu minutu 30 dadeer ne'e konsege difikulta movimentu transporte no ema. Demonstrasaun sira ezije membru Parlamentu Nasionál atu iha fuan prioritiza povu nia moris duké buka lukru rasik durante tempu ukun. Kareta no laptop ne'ebé Parlamentu atu sosa hanesan insultu boot ba povu nia moris. Nune'e presiza kansela hola kareta no laptop foun ba membru Parlamentu foun sira, tanba kareta sira-ne'e membru Parlamentu sira uza atuál iha hela kondisaun di'ak. Reportajen Domingas Amaral, Melania da Conceição, Televizaun Timor Post.